In dut il mont di culture ocidentâl cristiane, ai 14 di Fevrâr e je la dì de fieste di Sant Valentin, dedicade a ducj i inamorâts. In Friûl e je une fieste une vore antighe che e à tornât a cjapâ fuarce tai ultins timps. A Udin, intal borc di Praclûs, e je la glesie dedicade al sant, fondade tal 1574, che e ven vierte pe messe dome une volte par setemane. Il cult di Sant Valentin al jere in passât une vore inlidrisât tal cûr dai furlans. Valentin Ostermann al riferìs che in Friûl, inte metât dal Votcent, si faseve ancjemò fieste. Tal borc di Praclûs, ai 14 di Fevrâr, si puedin visitâ i barachins, si vendin i colaçs di Sant Valentin fats cul pan benedet a forme di vot e lis clavutis benedetis di stagn piturât di aur e di arint, i colôrs des clâfs dal steme papâl. Un timp, la clâf di Sant Valentin si le picjave tal cuel dai fruts, par parâju o vuarîju de epilessie, clamade juste apont mâl di Sant Valentin. La clâf e jere doprade par vuarî il mâl di cjâf, il sanc di nâs, il vuarbit, lis becadis dai insets. La fieste di Sant Valentin, une volte dome religjose e vuê ancje comerciâl, si è soreponude aes celebrazions paganis pe vignude de primevere, come che si sint ancje tes tantis detulis, tant che: a Sant Valentin la primevere e je vicin. A Sant Valentin il vacjâr al distude il lumin. A Sant Valentin al nas il jeurin e a Sant Valentin al cjante l'odulin. Un timp, te nestre regjon, tal mês di Fevrâr al jere ancjemò tant frêt e par chest si diseve che a Sant Valentin si inglace la roe cun dut il mulin.